Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nazirin, Dec Bidec TV sóinna bái boin beggúnore salam ar dua. Nazirin, aijja januarir 2 tarík, roibar, 2022. Aijjar kissú dec bidecor taza hóbor loiyóre onorar sámne házir óiyi añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Nazirin, aijjar foila hóbor óilde, Raciyaye Taleban hókumotore toslim gorí loibo hoiyóre, mani loibo hoiyóre elan goijjé. Afganistanolla Raciyar hás numainda Zamir Bafluve e hotá hoiyé de Taleban hókumotore amoli toror uore toslim gorí loibo. Januarir céce Kabulor moiddé Troika Plus hoiyóre ze konfarens óibo, íbar maiddome mani loibo. Raciyar midiyare diyé de intarviur moiddé Zamir Bafluvore Talebanore mani lonor befare ze sual goijjé, ei sualor juabor moiddé e hotá hoiyé de siyasi toror uore, politikel toror uore toslim gorí lon hono hókumotore, yián ekkán alamoti amol. Ar amoli toror uore Raciyaye Afganistanor noya hókumotore toslim gorí lor buli hoiyé. Zamir Kabulufe nizor boyanor moiddé aró e hotá hoiyé de Talebanor ze tim Masko ejlasor moiddé, Maskor ze konfarensor moiddé córik óil, yiánor maiddome tara 10 decor numainda ól loiyóre, protinidhi ól loiyóre, mondubin ól loiyóre milonor mouka faiyé. Zamir Bafluvor hotá óilde Afganistanor moiddé uggúa fottek somaj loiyóre bone de en uggúa hókumot, maiyafuaindor raitor ehteramor zorurot. Talebanor zimmadar ólottu e hotá beci sonjidogir sáñte bafon saá de ki Afganistanor maiyafuaindor taalim, somaji ar politikel ektivitis foijjonto maiyafuaindore foóñsonor mouka don saá. Nazirin, aijjar arekkán hóbor óilde, Bárotor torfóttu Afganistanolla 5 lak Covid veksinor hórak foóñsa giyé. Hindustane goto haliya cónibar din Afganistanolla hoiyóre Covid veksinor 5 lak dous fatáiye. Zuddó loiyóre mutassir óiye de, jong loi mutassir óiye de endilla decor insani emdador ibá dusra kep buli hoiyé. Bárotor Wozarote Hárijar torfóttu e hotá hoó giyé de veksinor ze salan Kabulor Indira Gandhi hospital foijjonto foóñsai diya giyé. Yar fore yó aiyédde haftar moiddé Bárotor torfóttu Afganistanolla aró 5 lak veksinor dous fatá zaibo. Bárotor Wozarote Hárijaye aró e hotá hoiyé de Hindustan Afganistanor awam ólor, pablik ólor insani emdador pabon. Aiyédde haftar moiddé giñur salano fatá zaibo. Yar age yó Bárote Afganistanore Pakistanor rasta loiyóre 50,000 ton gom diyé ar dawai ól fatáiye. Kintu e hotá zani rakón saá de ki Hindustane e foijjonto Talebanor hókumotore toslim gorí no lo, mani no lo. Nazirin, aijjar arekkán hóbor óilde, Bangladece Amerikar ze pabondi lagaiyé, yiánor juab diye hoiyé. Amerikar wozir hárija Antony Blinkenor hañsé Bangladecor wozir hárija Doktor A K Abdul Momenor torfóttu ze siñçí fatá giyé, yiánor moiddé insani hókukor kúla hélaforzir elzamor moiddé RAF-or sabek sátzon ar moujuda zimmadar ólor hélaf Amerikar torfóttu ze pabondi laga giyé, yiánor uore nozore sáni goríbolla buli dorhás goijjé. Bangladecor Wozarote Hárijar torfóttu midiyare e hotá hoó giyé de, wozir hárijar dostohot diyóre ze siñçí fatá giyé, goto Disemboror 31 tarikor din Washington foóñiccé. Ei siñçír moiddé Doktor A K Abdul Momen 2022 salor mubarakbad diyé Amerikare. Wozir hárija Doktor A K Abdul Momen nizor boyanor moiddé e hotá hoiyé de, Washingtonor moiddé Bangladecor ze sofir M Shahedul Islam asé, íbaye siñçí yián zaga moto foóñsai dibo. Ei siñçír moiddé Bangladecor de Amerikar dui torfa ze taallukat mozbut ónor acá zahér gorá giyé endilla. Ar ei siñçír moiddé sontrasbad, jongibad, modok birodí RAF-or ze búmika kirdar asé, yíanoré tulí dóra giyé. E hotá zani rakón sá de ki, gurutor manobodikar, insáni hukukor hélaforzir elzam lagaiyóre goto bosór Disemboror 10 tarikká RABor sabek ar bortoman sói zon kormokorta zimmadar ólor hélaf Amerikaye pabondi lagail. Nazerin, aziyar arekkán hóbor óilde, ze harone Saudi awam ól Pakistani wozire hárijar sáñte sókto naraz. Saudi Arobor ceheri ól Pakistani wozire hárija Ceh Mahmud Kuracir sáñte gom gorí naraz. Socel midiyar uore, ziyánor uore becabeci tobsora ól, tonkid ól soler. New Arab Times-or riport mutabek, Pakistanor moidde Saudi sofire goto mongolbar din Pakistanor wozire hárija Cah Mahmud Kuracir loiyóre mulakat goijjé. Kintu mulakator cómot Cah Mahmud Kuracir ze boyanor andaz asé, yíanoré Saudi Arobor awam óle gom gorí nafosón goijjé. Socel midiyar uore ze vairal óiye de ekkán fotor moidde endilla dahá zadde, Cah Mahmud Kuracir loiyóre Saudi sofir Nawaf bin Said Al Malikiye mulakator cómot nizor théngoré meçir loiyóre lagaiyóre gom gorí adob kaidar sáñte boiccé. Ar madde mukabil yar opozit Pakistanor wozire hárija Cah Mahmud Kuraci nizor ek théngoré arek théngor uore tuli, ek théngoré arek théngor uore rakí Saudi sofiror torof ek théng óiye de endilla dahá zar. Ziyánore Saudi awam óle nizolla buli gom gorí ofomanjonok buli hoiyé, beizzotir zoriya buli hoiyé. Ei fotor uore dhoilla bodhoilla koment goitté zaiyóre Twitteror moidde ze koment ól goijjé, entu fefar fotrikaye duiyan ekkán koment zikir goijjé. Twitter estemal goróinnaye nizor Twitteror moidde tenzor andazor moidde tec mariyóre e hotá leikké de, Pakistanor wozire hárijaye Saudi sofirore, rastrodutore bemesal mehman nawazir sáñte estekbal goijjé. Arekzone e hotá leikké de, zodi Pakistani wozire hárijar tibbi toror uore zodi hono mosla no táke, tóile Saudi sofiror samne eibafe boiyan gom gorí tokobburi ar bekufi ar buniyadi safarati ze protokol asé, yíanor hélaf orzi buli hoiyé. Kintu Pakistanor sorkaror torfóttu e foijjonto hono ekkán endilla tobsora samne no aiyé. Nazerin, aziyar arekkán hóbor óilde, 2021 sal Afganistanor moidde midiya ola ólolla beci bála no accíl. Tasnim News Agencyr report mutabek, sambadik ólor alami federeconor reportor hawala diyóre e hotá leikké de, 2021 salor moidde fura duniyait midiyar loi taalluk raké de endilla 45 zon manúic mara giyé, er bútottu no zon cúdu Afganistanor moidde mara giyé. Endilla sahaf ól, midiya ól loiyóre taalluk raké de endilla manúic ólor halakotor befare Afganistan, Meksiko, Hindustan ar Pakistanottú aró beci age buli hoiyé. Kintu goto bosóror tulona loiyóre, goto bosóror etebare e bosóror moidde Afganistanot midiya ólor manúic ól beci hom mara giyé. 2020 salot fura duniyait midiya loi taalluk raké de endilla 65 zon manúic mara giyé. E reportor moidde aró e hotá hoiyé de, midiya loiyóre taalluk raké de endilla manúic ólore ze ze dec ólor moidde gereftar gora giyé, bondi gorí raká giyé, er bútottu 102 zon óilde Cainar moidde, ar Turkir moidde 34 zon, Belarusor moidde 29 zon, Eritriyar moidde 29 zon, Vietnamor moidde 27 zon, Bormar moidde 21 zon, Raciyar moidde 18 zon, Azerbaijanor moidde 12 zon manúic ziyólor moidde asé buli hoiyé. Nazerin, aziyar arekkán hóbor óilde, doholdar Israili bahini óle Gaza Pattir moidde goto ratiya noiya goríyore hamla cúru goijjé. Al Mayadin TVr reportor hawala diyore Seher Newse e hotá leikké de, Sahiyoni hókumote nizor jongi jahaz ól loiyore Khan Yunusor Al Kadesiya elakar moidde fañs motta goto ratiya bombari goijjé. Filistini awam óle ze Yohúdi koloni ól banar inor hélaf ehtejaj ól gorér ar andolon ól gorér. Sáhiyoni hókumote fura duniyair hotáre no maniyóre cúdu Amerikar saport loiyóre Yohúdi koloni ól bananor silsila jari raikké. Nazirin, aijjar taza hóbor eddúr, abaró incállah taza hóbor loiyóre onorar sámne aiccúm buli acá gorí. Etón foijjonto ejazot sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.